Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 6, a neu 15 pan 52 ciang. Tua khit phetin Jesu in mihonpite ciahsak a, a nungzuipite gunkuangah tuangsakin ama mai Bethsaida khua-ah a paisak hi. Mihonpite tawh a kikhen khit uh ciangin thungen dingin Jesu mual tungah a kahto hi. Nitak hun hong tun ciangin tuipi laizangah nungzuipite gunkuang a tuang hi. Jesu ahih leh leitungah amah bek a om hi. Huihpi in amaute a lehmut Jesu in a muh ciangin zingsang tungin amaute lam zuanin amaute khengsukin a pai ding bangin tuipi tungah Jesu a pai hi. Ahi zongin tuipi tungah a pai amaute in a muh uh ciangin sikha sa-in a kiko uh hi. Bang hang hiam cih leh a vekun amah mu uh a, a lau mahmah uh hi. Ahi zongin thakhat thu-in Jesu in amaute kiangah, "Hangsan un, keimah ka hi hi, lau kei un," a ci hi. Tua khit ciangin amaute gunkuang tungah a kahtoh ciangin huihnung a dai hi. Amaute in lamdang a sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh a lungsim uh khauh ahih manin khomun pum nga tawh mi tampite a vakna thu tel thei lo uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.